min ɗo ka QTV, he onon jentoto min ka Q Radio. Ko musidɗo mon Fatou S Diallo joɗani on ɗo fiyaɗa nder woni ɗiɗo kibaaruuji ka ngal ɗo ñallal. Hannde noon ka ɗiɗo kibaaruuji o nanano wonde ɓay noon hakkunde ɗum woni noon ɓen ɗon fewnooɓe ɗum woni ɗin ɗon luwaaji, he ɓen ɗon mawɓe keyniɓe ɗum woni ɗin ɗon diineeji. Nii nii sa ndaari hakkunde maɓɓe ɗum woni he nden ɗon fedde darinde nde ɗum woni noon fewnugol ɗum woni ɗin ɗon luwaaji, haalaaji buy noon woni noon ko rewi ɗum woni hakkunde maɓɓe. Supreme Islamic Council noon ɓe wiino wonde ñande noon alkames kamɓe noon woni noon ko holliri ɗum woni darnde maɓɓe. Fii noon yiigol no wonde ittugol on luwa mo nganndanɗaa ma hoore maa ko dariiɗo fii noon haɗugol ɗum woni noon sukaaɓe rewɓe nattineede ɗum woni cukke ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Ka ɗiɗo kibaareeji kadi musidal, o nanano wonde on ɗon minista dariiɗo ɗum woni wallu esansuuji ɗi fof e muɗum ko abiti ɗum woni ɗin ɗon kuraŋeeji kadi noon, Energy and Petroleum. Kanko no woni noon ko holliri ɗum woni nden ɗon fedde, ɓen ɗon fewnooɓe ɗum woni ɗin ɗon luwaaji. Ɗum woni noon leydi Gambia ndi, woni noon laamu Gambia ngu, darnde nde ɓe dari fii yiigol no wonde courant wona noon ko heɓi ɗum woni cenɗe ɗe fof ɗum woni noon leydi Gambia ndi. Ɗum naɓi haa ɗum woni noon hitaande 2025 ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Ka ɗiɗo kibaareeji kadi musidal, o nanano wonde First Lady Fatoumata Bah Barrow, kanko noon kibaareeji holtino wonde woni noon ko heenino ɗum woni fedde, ɗum woni noon toon to New York, USA. On ɗon jamaanu noon nde ɓe tabintino ɗum woni nden ɗon yewtere laabi 68, 68 session, ɗum woni noon fof e muɗum ko taari darnde noon nde ɓe daroto ko abiti ɗum woni ɓen ɗon rewɓe, ko wayno ɗum woni ɓeydirgol ɗum woni ɓamtaare dow ɗum woni rewɓe. Musidal, ko ɗiɗo kibaareeji woni ko mi addanta on hannde ka ngal ɗo ñallal ɗo ka QTV. Ɓe wiino wonde sa ndaari toon to ɗum woni noon ndun ɗon suudu fewndiiɗo ɗum woni ɗin ɗon luwaaji. Ɓen ɗon noon ɓe nganndanɗaa ma hoore maa ko kamɓe noon woni noon ko heeni ɗum woni ɗin ɗon diineeji. He kamɓe noon ɓen ɗon fewnooɓe ɗum woni ɗin ɗon luwaaji. Nii nii sa ndaari de yewtere woni noon ko taari ɗum woni hakkunde maɓɓe ko abbiti noon e ɓen ɗon sukaaɓe rewɓe ɗum woni noon nattinagol ɗum woni cukke ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Ɓe holtino wonde sa ndaari Islamic Council ɗum woni noon ñande noon alkames ɓe waawino ɗum woni noon tabintinde ɗum woni noon yewtere ndi on ɗon jamaanu, nde ɓe hollirno ɗum woni darnde maɓɓe no wonde noon. Fii noon yiigol no wonde on ɗon luwa haɗirno ɗum woni nattingol ɗum woni ɓen ɗon sukaaɓe rewɓe ɗum woni ɗen ɗon cukke wona noon ko itta ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Ɓay noon kamɓe noon ɓe hollitino wonde ɗum noon koko yaadi e diine Islam. On ɗon luwa noon mbo darnanooma ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Gila mo noon hitaande 2015 laamu folo ɗum woni noon former president Yaya Jammeh ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Ɓe wiino wonde gila ma on ɗon jamaanu noon ɗum noon addi ɗum woni caɗeele buy ko abbitee ɗum woni haalaaji buy ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Ɗum noon sa ndaari ɓen ɗon julɓe kadi noon ɓe waawi ɗum woni nodditade fii noon yiigol no wonde on ɗon luwa wona noon ko itta ɗum woni ko nder ndi leydi Gambia. Nden ɗon fedde noon ɗo ɓe fewnata ɗum woni ɗin ɗon luwaaji. Ko wayno ɗum woni ɓen ɗon noon keeniɓe walla noon jooɗiiɓe ɗum woni ka nden ɗon fedde. Nii nii de ɓe waawi ɗum woni noon, no wayno noon ɓe waaway ɗum woni tabintingol ɗum woni darnde ndaarugol. Nda ko noon on ɗon luwa mbo wootante walla noon alaa mbo ittete oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Haa faa noon, ka ɓe kontino ɗum woni nden ɗon yewtere maɓɓe. Ɓen ɗon noon, ɓe nganndanɗaa ma hoore makko, kamɓe noon woni noon ko dari, ɗum woni noon bannge ɗum woni Islam, ɗum woni on ɗon Council, Islamic Council. Kamɓe noon woni noon ko hollitino wonde wallu ɗum woni nattingol, ɗum woni ɓen ɗon sukaaɓe rewɓe, ɗum woni ɗen ɗon cukke, ɗum noon ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore makko ko yaadi ɗum woni he diine Islam oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Ɗum noon ɓe wiino wonde ngol ɗon konngol noon ngo nganndanɗaa ma hoore maɓɓe yaltinno ngol, on ɗon president maɓɓe mbo Supreme Islamic Council. Kanko ɗon wonɗo noon ko signi ɗum, te noon sa ndaari o hollirno ɗum woni on ɗon kibaaru he ɗemngal ɗum woni Arab. Kanko noon on ɗon inneteeɗo Kadi Omar Seka, ɓe wiino wonde sa ndaari First Vice President of the Council, ɗum woni noon on ɗon Islamic Council. Ɓe wiino wonde on ɗon mo nganndanɗaa ma hoore ma, kanko noon woni noon ko hollirno ɗum woni ngol ɗon konngol, walla noon ɗin ɗon konnguɗi Arab he dow ɗemngal tuubaako, woni Mohamed Ka. Ɓe wiino wonde sa ndaari fof e muɗum kamɓe noon ɓen ɗon juulɓe, ko ɓe hollirtino wonde ɗum noon ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore makko ko yaadi he diine Islam. Ɓen ɗon noon ɓe nganndanɗaa ma hoore makko, kamɓe noon woni noon ko dari fii noon on ɗon luwa itte. Kamɓe noon, sa ndaari, kamɓe noon ko yimɓe ɓe nganndanɗaa ma hoore ma, maanaam kamɓe ɓe wullitii ɗum woni noon ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore makko ko yaadi ɗum woni he loral on ɗon jamaanu. Kono noon ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore ma de, ko ɓe taariiɓe ɗum woni noon wallu dammugal Islam ngal, ɓe wiino wonde Seydina Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, kanko noon ko neɗɗo mo nganndanɗaa ma hoore ma, o waawino ɗum woni no hollirgol ɗum woni laabi, te noon o wonaa neɗɗo mo nganndanɗaa ma hoore ma, o wiino fii noon ɗum noon in wona huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma ko accaa walla noon ko harmi on ɗon jamaanu. Sheikh Kadi Omar Seck, kanko no woni First Vice President mbo Supreme Islamic Council, Sheikh Ibrahim Jaaju, kanko no woni Second Vice President mbo on council, Oustaz Ma Bintou Cissé. Kamɓe fof noon ɓe waawino ɗum woni yewtude dow ɗum woni noon ɓen ɗon rewɓe. Kamɓe fof noon ɓe waawino noddude ɗum woni ɓen ɗon rewɓe, ɗum woni noon ko abbitee ɗum woni ngal ɗon dammugal. No wonde noon sa ndaari nattingol ɗum woni sukaaɓe rewɓe ɗum woni ɗen ɗon cukke, ɗum noon ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma ko Islam de. Te noon ɓe nodditi ɓe kamɓe fof noon yo ɓe waɗu ɗum woni feere ɓe tabitina ɗum woni yewtereeji walla noon ɓe yiida. Ɗum woni heen yimɓe ɓe nganndanɗaa ma hoore ma ko kamɓe no woni noon ko heeni ɗum woni ɗen ɗon diine fii noon ɓe heɓa ɗum woni noon kibaaru laaɓuɗo ko abbitee ɗum woni ngal ɗon dammugal. Sheikh Kadi Omar Seck, kanko noon on ɗon First Vice President mbo Supreme Islamic Council, o wiino wonde Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o wiyaano koko harmi de. Kono noon ko holli noon woni kibaaru, si noon na ittee, harata noon ko seeɗa tun de, kono noon si wonaa ɗum de, wonaa huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma koko harmi de. O wiino wonde sa ndaari kanko noon on ɗon Prophet Muhammad, ko on ɗon nden ɗon yamiraare woni noon ko jonni ɗum woni rewɓe ɗum woni Madina, ɓen ɗon ɓe o tawno ɓe waɗa ɗum woni on ɗon programme. Sheikh Ibrahima Jaaju, kanko woni Second Vice President mbo on ɗon council, o wiino wonde Islam ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma araani fii noon tampingol ɗum woni rewɓe. O wiino wonde Islam ko diine ɗe nganndanɗaa ma hoore ma ko laawol peewngol tun wonata noon ko huccinta ɗum woni yimɓe. O wiino wonde no wayno noon sa heɓii ɗum woni cukalel, wonde no ɓiɓɓe ɗiɗo, ko faalaɗaa ko goɗɗo ko ɗum waɗata ka, ko faalaɗaa ko goɗɗo ko ɗum waɗata, walla noon ɓen ɗon sukaaɓe ɗiɗo no wayno noon gooto noon wonata noon ko rewata ma. Nden noon fof e muɗum ka ngal ɗon dammugal o nodditi ɗon fii noon ɓen ɗon ɓe faamaani yo ɓe waɗu ɗum woni feere fii noon libitugol. Oustaz Ma Bintou Cissé, kanko noon o waawino ɗum woni yewtude dow ɗum woni ɓen ɗon rewɓe. O wiino wonde si ko on tigi noon ko debbo, te noon a faalaama ko laaɓi, ko taari ɗum woni ngal ɗon dammugal, ya waɗu ɗum woni feere yiida ɗum woni he ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore ma ko kamɓe ɗon woni noon ko keeni walla noon ko laaɓana, ko abbiti ɗum woni ngal ɗon dammugal. Te noon o nodditi ɓe fii noon yo ɓe rewu ɗum woni noon ɓen ɗon keeni ɓe ɗum woni ɓen ɗon scolaire-ji fof e muɗum ko taari ɗum woni ngal ɗon dammugal. O wiino wonde ɗum noon ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma e nder Islam in harmaani, te noon bonaani de, te noon fof e muɗum ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma ko Alquran, kadi noon Prophet Muhammad, maanaam fof e muɗum woni noon ko heeni ɗum woni ngal ɗon dammugal. On ɗon jamaanu ɓe wiino wonde sa ndaari fof e muɗum. Kamɓe noon on ɗon council, Islamic Council, ɓe wiino wonde kamɓe de, wonaa kamɓe noon wonɗo noon ko noddirnoo ɗum woni nden ɗon yewtere. Kono noon ɗum wonɗo noon ñande dimanche. O wiino wonde, kono noon kamɓe noon ɓe waɗano invite, maanaam ɓe nodditano ɗum woni he nden ɗon yewtere. Ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore ma, kamɓe noon paruno ɗum woni nden ɗon yewtere. Te noon ɓen ɗon kadi noon ɓe waawino noddidde ɗum woni Egyptian scholars, ɓen ɗon iwruɓe toon to Egypte. Fof e muɗum ɓe wiino wonde ko abbitini ɗum woni on ɗon luwa mo nganndanɗaa ma hoore ma ɓe fayi mo ɗum woni yeeso ɓen ɗon fewnooɓe ɗum woni luwaaji. Ɓen ɗon noon ɓe nganndanɗaa ma hoore ma ko kamɓe noon sali ɗum, ɓe waawi yewtude ɗum woni kibaaruuji. Ɗum woni ɗii ɗoo duuɓi yawtude no wonde noon ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma yaadaani ɗum woni he cellal, walla noon kamɓe noon ko ngal ɗon dammugal woni noon ko ɓe wulliti. Kono noon sa ndaari fof e muɗum, ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore ma ko ɓe heeni ɓe ɗum woni diineeji, heewɓe he maɓɓe noon kamɓe noon ɓe nodditiino wonde noon ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore ma harmaani, te noon alaa noon ko ɗum heɓdi, ɗum woni noon he dammugal cellal walla noon geɗeeji goɗɗi ko wayno muɗum. Gambia Minister on ɗon dari ɗo wallu ɗum woni ɗin ɗon kuraŋeeji fof e muɗum ko taari ɗum woni ngal ɗon dammugal. Kanko noon woni noon ko holliri ɗum woni ɓen ɗon fewnooɓe ɗum woni ɗin ɗon luwaaji. Ana wonde noon leydi Gambia ni ɗum woni noon laamu Gambia ngu. Darnde nde ɓe dari fii yi'ugol no wonde ɗum woni noon ceŋɗe ɗe fof e muɗum ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Kuraŋ noon wona noon ko heɓi. Ɗum woni noon hitaande 2025. Sa ndaari ɗum noon bokki he feereeji. Ɗum woni noon ɗi laamu ngu ɗum woni lelni. Fii yi'ugol no wonde ko taari ɗum woni leydi meɗen. Kuraŋ noon wona noon ko heɓi. Ɓay noon ɓe wiino wonde kuraŋ ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore maare koko addata ɗum woni ɓamtaare. Ko taari ɗum woni geɗeeji, ko wayno ɗum woni golleeji fof e muɗum ɓamtaare dammuɗe fof ko no golleeji yaarata. Fof e muɗum si ari haa noon ɓamtaare leydi, geɗeeji fof e muɗum ko taari kuraŋ noon koko wallitta muɗum de. On ɗon jamaanu, ɓe wiino wonde ko ɗum noon woni noon ko saabi haa noon laamɗo leydi o, o heɓi ɗum woni ngon ɗon miijo fii yi'ugol no wonde ceŋɗe ɗe fof e muɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Kuraŋ noon woni noon ko wona noon ko heɓi he muɗum. On ɗon minister dari ɗo ɗum woni wallu ɗin ɗon kuraŋeeji Abdoulaye Jobe, o waawino ɗum woni nootaade ɗum woni noon lamndi. On ɗon jamaanu, ko taari ɗum woni ngal ɗon dammugal. Ɗum woni noon on ɗon jamaanu nde o yewtidanno ɗum woni han ɓen ɗon fewnooɓe ɗum woni ɗin ɗon luwaaji. O wiino wonde sa ndaari fof e muɗum, miijooji maɓɓe kadi noon faaleeji maɓɓe. Wallu ɗum woni on ɗon kuraŋ, woni noon fii yi'ugol no wonde hitaande 2025. Kuraŋ noon wona noon ko heɓi ceŋɗe ɗe fof muɗum ɗum woni noon ka nder ndi leydi Gambia. Ni ni, o wiino wonde sa ndaari toon to Central Badibu, o wiino wonde on ɗon tunndu, Na wayno non ɓe waawi ɗum woni non daraade fii yi'ugol no wonde tabintingol ɗum woni kuraŋeeji ɗum woni non ka nder nden dulaare. O wi'i no wonde sa ndaari he les ɗum woni nden ɗon fedde ECOWAS Regional Electricity Project ɗum woni nde ɗo hitaande nde ngonɗen. On ɗon jamaanu non ɓe wi'i no wonde Gambia ɗum woni non sa ndaari on ɗon project maɓɓe fof e muɗum ko taari ɗum woni ɗin ɗon kuraŋeeji laamu Gambia ngu. Miijo maɓɓe kadi non faaleeji maɓɓe woni non fii non ɓeydugol ɗum woni kuraŋ, ɗum woni non ko taari, ɓe wi'i no wonde gite maɓɓe non ko fawi woni non ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore maɓɓe naftorto ɗum woni ɗin ɗon kuraŋeeji. Ko yimɓe 61000. Ɗum non toon to dowrure nde kadi non ndi ɗo Kombori. Abdoulaye, o continue ɗum woni nden ɗon yewtere makko, o holtino wonde kuraŋeeji ɗum woni Gambia. On ɗon jamaanu, on ɗon project, o wi'ino wonde ko ɗum woni non tunduli ɗi fof non. Ko abbiti ɗum woni on ɗon project kadi non ko 147, ɗum woni non ɓen ɗon tunduuji ko taari meɗen. Ɓe wi'ino wonde ɓen ɗon contractors, oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen, iɓe toon to North Bank, ɓe wi'ino wonde kadi non, ɓe holtino wonde toon to on ɗon tundu West Coast Region, Central River Region, oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Te non o wi'ino wonde sa ndaari toon to ɓe innata to Lamin Koto, Daibugu, ɓe wi'ino wonde sa ndaari toon non ko huunde nde nganndanɗaa ma hoore maɓɓe waawi ɗum woni daraade walla ɗum woni ɗin ɗon kuraŋeeji fof e muɗum tunduuji ko taari ɗum woni ka ngal ɗon dammugal wona non ko on ɗon tundu ko 46 muɗum oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Haa faa non, ka ɓe continue ɗum woni nden ɗon yewtere maɓɓe, o holtino wonde leydi Gambia ndi, ɗum woni non he les ɗum woni nden ɗon fedde, ɗum woni non laamu ngu, nii de ɓe waawi ɗum woni non tabintinde ɗum woni kuraŋ mo nganndanɗaa ma hoore ma harata non ko moƴƴude de oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Ɗum non ɓe wi'ino wonde serndeeji yaltunooɗi e dow ɗum woni nden ɗon fedde World Bank, ɓe wi'ino wonde Gambia de wallu ɗum woni on ɗon kuraŋ ɓantaare heɓiima he muɗum teemedere kala 56 fawi ɗum woni tombere 2 hitaande 2017, 2021 non teemedere kala 63 fawi ɗum woni tombere 7. On ɗon minista o waawi continue ɗum woni nden ɗon yewtere makko holtino wonde projetaaji goɗɗi non ko abbiti ɗum woni non ɗin ɗon kuraŋeeji he nder tunduuji 292. O wi'ino wonde ɓen ɗon contractors nii eɓe gollude ɗe, sa ndaari, toon to West Coast Region kadi. O wi'ino wonde kadi non oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen toon to Fooɲi, o wi'ino wonde ɓe continue yahugol toon to LRR, ɗum woni non Lower River Region, North Bank Region, Central River Region. Ɗum non sa ndaari ka ɓe continue ɗum woni nden ɗon yewtere maɓɓe. O holtino wonde ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore makko, kamɓe non watindi oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen, nattingol ɗum woni juuɗe maɓɓe he dow kuraŋeeji leydi ndi, ko wayno wallitagol ɗum woni leydi Gambia ndi. Ɓe wi'ino wonde de ko ndin ɗon leydi China, kamɓe non woni non ko dari oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen, wallitagol leydi Gambia ndi, ɗum woni non wallu ɗum woni ngal ɗon dammugal. Haa faa non ɓe holtino wonde sa ndaari, kamɓe non leydi Gambia ndi ɓe waawi heɓde ɗum woni ballal dow ɗum woni nden ɗon leydi, ɗum woni non China. Toon to West Coast Region, ko yahata e ɗum woni tunduuji 37, kadi non toon to Mamuda, ko abbitee ɗum woni ɗin ɗon kuraŋeeji. Haa faa non ɓe holtino wonde sa ndaari fof e muɗum ngal ɗon dammugal non laamu Gambia ndu, miijo maɓɓe kadi non faaleeji maɓɓe woni tun fii yi'ugol no wonde kuraŋ, wona non ko heɓi cenɗe ɗe fof e muɗum ko taari ɗum woni non ka nder ndi leydi Gambia. First Lady Fatoumata Bah Barrow, kibaaruuji holtino wonde oo ɗoo jamaanu, kanko non woni non ko heyni ɗum woni fedde. Nden ɗon fedde non ɗum woni toon to New York, USA. Ɗum non sa ndaari ɓe waawino ɗum woni tabintinde ɗum woni yewtereeji laabi 68 he muɗum, ɓe na ɗum 68 session of the Commission on Status of Women. Ko abbitee ɗum woni ɓen ɗon rewɓe. Ɗum non sa ndaari First Lady Fatoumata Bah Barrow, ɓe wi'ino wonde oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen, kanko non ko dariiɗo ɗum woni darnde ɗaɓɓutugol ɗum woni yimɓe ɓe o jonnondirta ɗum woni juuɗe, ɓeyditgol ɗum woni ɓantaare dow ɗum woni nden ɗon fedde makko, ɗum woni non Fatoumata Bah Barrow Foundation. On ɗon First Lady Fatoumata Bah Barrow, ɓe wi'ino wonde kanko non ɓe o yaadi, na wayno non Fatou Kinte, kanko non woni on ɗon minista dariiɗo ɗum woni wallu hakkunde ɗum woni rewɓe ɓe, kadi non ɓen ɗon worɓe sukaaɓe, kadi non ɗum woni non, fof e muɗum ko taari ɗum woni ngal ɗon banngal, ɗum woni non Minister of Gender, Children and Social Welfare. Ɓe wi'ino wonde kadi on ɗon inneteeɗo Salimata Touré, kanko non woni Secretary General and Head of the Civil Service. Ɗum non sa ndaari, ɓe wi'ino wonde kadi non o waawino ɗum woni tawtoyeede, ɗum woni non ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore ma, kanko non woni Gambia Permanent Representative, ɗum woni non to UN Ambassador, ɗum woni toon to United States. Ɗum ɗon fof e muɗum, nden ɗon yewtere ko taari ɗum woni non ɗin ɗon yewtereeji maɓɓe. Konngol maɓɓe woni non, fii non, yiigol no woni tabintingol ɗum woni darnde, ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare. Ɗum woni non, fii non fondindirgol ɓen ɗon rewɓe kadi non he worɓe. Yiigol no wonde ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare, jonnugol ɗum woni doole rewɓe kadi non sukaaɓe rewɓe. Ɗum non kadi non haɓugol ɗum woni ngal ɗon baasal. E kadi non daragol ɗum woni darnde tabintingol ɗum woni feddeeji. Feddeeji ɗi nganndanɗaa ma hoore maɓɓe daroton ɗo moƴƴiri, ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare, yiigol no wonde fof e muɗum ngal ɗon dammugal ɓural wona non ko heɓi he muɗum. Ɓe wi'ino wonde kanko non on ɗon First Lady non, si yawtii ɗum woni on ɗon meeting non, kanko non on ɗon Fatoumata Bah Barrow, kanko non he nden ɗon fedde makko nde o yaadi ɗum woni ka nder nden dulaare. Ɓe taweteede ɗum woni pembugal. Ngal ɗon pembugal non, ko pembugal ngal nganndanɗaa ma hoore ma ko ngal daringal. Ko abbitee ɗum woni International Trade Center, ɗum woni non aduna o fof non. Ko abbitee ɗum woni ngun ɗon njeygu maɓɓe. Ɗum non UN Women, ɓen ɗon rewɓe tawaaɓe ɗum woni he nden ɗon fedde UN Global, ko taari ɗum woni e aduna o fof. On ɗon campaign walla non ngol ɗon nodditgol, ko taari ɗum woni ngal ɗon dammugal. Yiigol no wonde, ɗum woni non ɓe daroo ɗum woni darnde ko abbiti kadi non ngun ɗon njeygu maɓɓe, ɗum woni oɗo jamaanu mo ngonɗen. Haa faa non, ɓe holtino wonde sa ndaari, ngal ɗon pembugal non, ɓe wi'ino wonde fof e muɗum, ko ɓe miijii heen woni non, fii yiigol no wonde rewɓe ɓe, ɓe jonnee ɗum woni laabi, laabi moƴƴuɗi non, fii non ɓe heɓa ɗum woni ɓamtaare, ɗum woni he businessaaji maɓɓe, fii non ɓe heɓa ɗum woni keɓal, ɗum woni non he dow ngal, walla ɗum woni ngal ɗon dammugal. Ɗum non, sa ndaari, fof e muɗum, tawaama kadi non fii non wallitagol ɓe ɗe. Ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare dow ɗum woni kamɓe non ɓen ɗon rewɓe, ko taari ɗum woni ɓen ɗon rewɓe nganndanɗaa ma hoore ma ko dariiɓe, wallu ɗum woni non ngol ɗon soodugol ɓe na ɗum procurement, ɗum won oɗo jamaanu mo ngonɗen. Fatou Kinneh, kanko non woni Gambia Minister for Gender and Children Welfare. Kanko kadi non o yewtuno ɗum woni he on ɗon meeting de. O wi'ino wonde sa ndaari, darndeeji ɗi kanko non His Excellency President Adama Barrow dari oɗo jamaanu mo ngonɗen woni non fii yiigol no wonde gender equality hakkunde ɗum woni ɓen ɗon rewɓe kadi non ɓen ɗon worɓe ponndindirgol kadi non jonnugol ɗum woni doole rewɓe ɓe. Fof e muɗum he non tabintingol ɗum woni laabi kadi non feereeji dammuɗe ɗe nganndanɗaa ma hoore ma waaway ɗum woni ɓeydude ɗum woni ɓamtaare ɗum woni non he dow maɓɓe oɗo jamaanu mo ngonɗen. BJ Hu, kanko no woni Executive Director mbo We Love You Foundation, an international organization, maanaam nden ɗon fedde non, ɓe wi'ino wonde ko kanko no woni on ɗon Executive Director. Ɗum non woni non, fedde nde nganndanɗaa ma hoore ma ko firti woni non minen ma yiɗi, te non ko fedde nde nganndanɗaa ma hoore ma nde darani ɗum woni hoore mayre. Ɗum non sa ndaari, kamde non ko dariinde fii non wallitagol ɗum woni yimɓe ko taari ɗum woni aduna. Jonnondirgol ɗum woni non njinngu, ɗum woni non he dow ɗum woni ngal ɗon neeniraagal. Ɓe wi'ino wonde sande kamɓe kadi non ɓe waawino ɗum woni nodditugol on ɗon jamaanu First Lady Fatoumata Bah Barrow. On ɗon jamaanu nde ɓe tabintinno ɗum woni yewtereeji, ɗum woni non laabi ɗi ɓe ƴettata fii non ɓe jonnondira juuɗe, ɗum non fii non daragol ɗum woni darnde moƴƴere ɗum woni non ka ngal ɗon dammugal. First Lady Fatoumata Bah Barrow, ɓe wi'ino wonde sa ndaari, ɓe taññinii de o waaway ɗum woni non yiidude ɗum woni he yimɓe buy, fii non jonnondirgol ɗum woni juuɗe, ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare dow ɗum woni nden ɗon fedde makko. Ɗum woni non wallu dammugal jaŋde nde, kadi non dammugal cellal ngal, ɗum woni non ka nder ndi leydi Gambia. Musidɓe, kibaaru wotindo mo mi heɓa non hannde ka ngal ɗo ñallal ɗo ka QTV. Ɓe holtino wonde toon to Ñaakoy Taybatu, kamɓen kafo, ɗum non toon to on ɗon tundu Wuli West, Upper River Region. Ɓen ɗon non kibaareeji holtino wonde ko kamɓe non wonɗo non ko tabintino ɗum woni yewtereeji ñande non samedi. Ɗum non sa ndaari nden ɗon yewtere ngol ɗo woni non laawol jeegoɓo e muɗum 6 AGM. Ɓe wi'ino wonde ɗum non on ɗon meeting waawino addude ɗum woni yimɓe buy, ɗum woni non he on ɗon tundu ko taari ɓe. Sa ndaari ɓe waawino ɗum woni yewtude ɗum woni geɗeeji ko abbiti non ɓural kadi non caɗeele tawaaɗe ka taari maɓɓe. Ko taari kadi non ɗum woni wallu ɗum woni dépensuji, ɗum woni non hitaande rawanin 2023, kadi non feereeji ɗi ɓe rewata, ɗum woni nde ɗo hitaande nde ngonɗen ɗo 2024, ɗum woni non ka nder ndi leydi Gambia. Ɗum non sa ndaari nden ɗon fedde maɓɓe non, ko fedde nde nganndanɗaa ma hoore ma tunduuji 11 woni non ko tawa he muɗum. Ɗum non fof e muɗum miijooji maɓɓe kadi non faaleeji maɓɓe woni non addugol ɗum woni ɓamtaare ka ɗin ɗon tunduuji ko taari. On ɗon alkaali mbo toon to Taybatu, kanko non inneteeɗo Alhaji Bembanding Jaabi, kanko non woni non ko nodditi ɗum woni ɗin ɗon fondinkeeji toon to Ñaakoy. Fii non kamɓe fof non yo ɓe tabintin ɗum woni laabi, ko wayno ɗum woni darndeeji moƴƴuɗi sukkugol ɗum woni luwaaji. O wiino wonde sa ndaari kanko non, jamaanu mbo o yewtanno harata ko ka télévision woni non ko o woni de. Kono non, o nodditi ɓe fii non yo ɓe accitu hakkil no bete no wona seeɗa. Ɓay non sa ndaari geɗeeji buy woni non ko heɓi, woni non ka nder ndi leydi Gambia. O wiino wonde sa ndaari yimɓe ɓe yo ɓe accitu hakkil. On tigi non mbo bismoto ɗum woni ka galle makko. No wayno non ɓen ɗon ɓe nganndanɗaa ma hoore ma si ɓe ari ɗum woni ka galle ma, on tigi non yo libitu ndaara, ndartin ɗon ko neɗɗo sifa hoko non woni non ka galle on tigi non. Ɓay non ko heewi non woni non ko heɓi, ɗum woni non ka nder ndi leydi Gambia. O wiino wonde ey ko goonga, laamu Gambia ngu, ngu darii ɗum woni darnde fii non daranugol ɗum woni ɗin ɗon boneeji, kono non haa faa non yimɓe bonɓe ɓe naata ɗum woni non ka leydi Gambia. O jaarni His Excellency President Adama Barrow e nden ɗon darnde nde o darii wallitugol ɗum woni nden ɗon fedde maɓɓe oɗo jamaanu mo ngonɗen. Bara Saha Suso, kanko no woni Vice President mbo Ñaakoy Kamben Kafo. Kanko kadi no o nodditi ɗum woni ɗin ɗon tunduuji 11 fii kamɓe fof yo ɓe foppondir ɓe wona ɗum woni huunde wootere, ɓeydirgol ɗum woni ɓamtaare ɗum woni hedde ɗin ɗon tunduuji. O wiino wonde sa ndaari ɗin ɗon tunduuji, o wiino wonde ɓe waawino ɗum woni heɓude executive ɓen ɗon keynotooɓe, o wiino wonde ɓen ɗon ɓe waawino ɗum woni heenaade ɗum woni ɗin ɗon feddeeji ko yaata e duuɓi 3 nii nii non. O wiino wonde hedditiima he maɓɓe kadi non fii non ɓe ndaaranda ko non ɓe sansay walla non ɓe weccay ɓen ɗon yimɓe ɓe nganndanɗaa ma hoore ma kamɓe non keynotoo ɗum woni non on ɗon tundu walla non nden ɗon fedde maɓɓe on ɗon jamaanu mo ngonɗen. On ɗon Bara Suso, o continue ɗum woni nden ɗon yewtere makko. O wiino wonde o weltike no bete no wona seeɗa he dow His Excellency President Adama Barrow. Ɓay non sa ndaari o waawino ɓe ɗum woni jonnude guluuje 300 dalasi on ɗon jamaanu, gaynitugol ɗum woni on ɗon marché mbe ɓe tabintini ɗum woni golleeji muɗum ɗum woni non toon to nden ɗon saare maɓɓe. O nodditi ɗum woni ɓen ɗon e yimɓe tawaaɓe ɗum woni he nden ɗon fedde no wonde waktu kala de on tigi non yo fuɗɗano ɗum woni hoore makko haa nde non on tigi non ɗaɓɓata ɗum woni ballal on ɗon jamaanu. Ansu Kamara, kanko woni treasurer mbo Ñaakoy Kamben Kafo. O hollino ɗum woni kibaaruuji ko taari non dépense uji hitaande 2023. Ɓen ɗon non nattinnoɓe ɗum woni mbuuɗi yimɓe kadi non tunduuji yimɓe woɗɓe kadi non tawaaɓe ɗum woni he leyɗeele janano. O wiino wonde fof e muɗum na haani fii non laaɓal peewal wona non ko tabintini. On ɗon jamaanu, o wiino wonde ko heddinoo ɗum woni he mbuuɗi, maanaam on ɗon kees maɓɓe non ko 940 dalasi. Kono non fof e muɗum yeeso, ɓe waawino ɗum woni ɗaɓɓugol ɗum woni ballal dow ce'e, kadi non yimɓe. Ko wayno ɗum woni Kerewan, Badala, Madina Koto, Sutu Konding. Kadi non o wiino wonde ɓe waawino kadi non heɓude ɗum woni yimɓe jonirɓe ɗum woni ballal to nden ɗon saare Ñaakoy, ɗum woni non toon to Kombo. Haa faa non, o wiino wonde ɓe waawino kadi non yewtidde ɗum woni yimɓe wonɓe ɗum woni ko leyɗeele janane, ko wayno Angola, Finland, Australia, United Kingdom, Spain, German, Italy, Switzerland, Sweden, America. O wiino wonde ɓen ɗon fof non, ɓe waawino ɓe wallitaade ɗon non wonɗon non ko ɓe waawnoo ɗum woni ƴettugol ɗum woni darnde, soɗugol ɗum woni bagasuuji on ɗon jamaanu. Nii nii mbuuɗi ɗi ko heddi he muɗum non ko 200 fawi ɗum woni 22 wuluure, 230 dalasi oɗo jamaanu mo ngonɗen. Ñaakoy Kamben Kafo, ko kafo walla non ko fedde nde nganndanɗaa ma hoore ma 2016 wonɗon non ko nde femba. Gila ma on ɗon jamaanu non, kamɓe non ko ɓe dari ɓe ɗum woni darnde. Ɓay non ɓe waɗi register ɗum woni geɗeeji buy ko abiti ɗum woni ɓamtaare, ɗum woni non ka on ɗon tundu maɓɓe nii nii. Ɓe holtino wonde ɓe waawi ɗum woni fewnude ɗum woni marché, ɗum woni non ɓen ɗon ɓiɓɓe leydi ɗum woni non toon to Ñaakoy Kamben Kafo oɗo jamaanu mo ngonɗen. Musidɓe, ko ɗiɗo kibaaruuji wonɗo ko mi heɓan non hannde ka ngal ɗo ñallal ɗo ka QTV. Onon jentoto min ka Q Radio, ko musidɗo mon Fatou S Diallo. Yo Allah okku en sutura, Allah dandu en fitna. Wassalam.